koa mbola nisy olo ataontsika hoe institution nampisy problème maventy taminatsika tamin'ny firenentsika dia ACC ny voalohany. Iarahantsika nahita zegny olo efa managna 8 cm mbola nambelany latsaka napidika antsika agnatin'ny kizo agnatin'ny raha jiaby io dia ireto olo reto koa zegny zio io niany tsy amin'ny aignatra tsisy aignatra olo maro maventy olo aby zegny mangataka prime. Ataontsika rappel ela keny koe ny prime ho atsika zay miasa amin'ny secteur privé dia amin'ny voalohany taogno regny zegny atsika magnano entretien miaraka amin'ny manager atsika na miaraka amin'ny directeur atsika. Amba piasa atsika misy ny atao hoe obligation na hoe misy devoir zegny. De io koa zegny miaraka amin'ny manager atsika miétablir hoe ino aby ny objectif tokony hotratrarina. Ka rehefa tonga ny farantaogno le magnano le bilan amizay zany io zegny ivolagnina hoe tratranao le objectif na ny dépassenao aza le objectif. Dans ce cas là managna droit de primo anao zegny. Ndre zegny conditionné ny bilan de l'entreprise. Zany hoe raha magnano chiffre le entreprise azafady raha positif le bilan d'entreprise dia automatique tsy maintsy redistribuer le employeur amin'ny piasany ny excédent nany na amin'ny alalan'ny prime na amin'ny alalan'ny le prime de performance sy ny karazany. Zay izy le fandehana. Ary amin'ny fanjakana koa karaha zegny. Ny volam-panjakana tompoko io tsy miragna vola tsika olon-tsotra. Ny loi de finance no midéfinir ny fidiram-bola, fagnaboagna vola, entrée et sortie. Ary zay mahatonga agnatin'ny loi de finance regny ny ministère tsaraikaraiky no miétablir le besoin nany, le objectif nany sy ny namany dia igny amizay andesigny devant parlementaire. Ka ny parlementaire io rô no magnano étude-n'izy igny, io rô no mametraka fagnontaniagna hoe nagnino maty nagnino ohatra par exemple zao ny secret tsy hitany ato ohatra zegny ny ligne budgétaire agnampihagna secret ho amin'ny enveloppe ny ministère ny industrie ohatra sy ny namany de rectifier kenika zegny de misy rectification atao eo amin'izay zegny lanindrô izy dia lasa lalagna izy. Ary hitantsika agnatin'izegny fa ny volam-panjakana ane hoe entre les entrées ino ma le entrée tsika regny recette douanière regny taxe minière sy ny namany regny sy ny karazany regny le limite de vao amin'izay ino ma le miboaka regny le dépense karamam-panjakana regny projet travaux atao sy ny karazany sy ny namany regny de vao le magnampody le dette atsika mitrôsa tandrema le mitrôsa io karaha tony olo jiaby mitrôsa à un moment donné anao tsy maintsy mirembourser io natao hoe poids de dette azafaly fotsiny atsika zao mitrôsa fa tsy maintsy ho fetsika agnatin'ny ligne budgétaire agny daholo raha jiaby zegny sy ny namany ary zegny amin'izay mahatonga hoe manomboka izy amin'ny taogno manomboka karaha taon'ny janvier zao zegny appliqué zegny le loi de finance ny lanindrô tamin'ny taogna lasa igny tamin'le farafaran'ny taogno teo dia agny mois de juin mois de mai agny koa mipody ray mandefa satria rectifiegna izy zany hoe atao mampifandanja izy satria raha nieritreretintsika nidika vola fidiram-bola tamin'ny atsika nagnano le loi de finance igny tsy voatery hoe zegny tokoa zegny le izy miditra ary ka io zegny le anaovana le ajustement na rectification nany io le LFR io ary raha jiaby zegny azavaigna amin'ny vahoaka satria io volam-bahoaka na tegna na tsy tiagna ka eto isoragna be mihitsy monsieur le ministre de l'économie et finance tegna raha karaha regny monsieur le ministre politique ambesagna politique d'austérité politique mame ceinture fa ny vola tokony agnanaovantsika le économie agnatin' zegny alefatsika tonga de amin'ny raha mahazo vahoaka agny ny problème jirama tsy endriky mety voavaha ny karakory ampanongana ny pouvoir d'achat. Donc monsieur le ministre mbola miencourager anao za agnatin' zegny hoe zava daholo agnatin'ny ministère tsaraikaraiky agny regny fandifandaniam-poagna regny ohatra karaha ataony hoe ticket carburant chèque carburant sy namany regny maro ane mbola misy relikana vola lalananigna ho azy ary tsy vitan'izay fa olo misy migalabogna aminanao eritreretinareo ve olo araiky agnatin'ny membre ny ACC io zegny prime mitada ino ma ny productivité nataony ino zegny hoe olo mangataka prime nampoka misy raha za tegna
tsy haiko hoe tsy haiko karakory ataoko magnazava le etraketraka anaka agnatin'le raha zegny hoe reto ba tamin'ireo nagnanôratra zo rô nisigné zo ve tsy nangala une minute rô hoe ino impact ny dégâts raha nataondreo io asakendro hoe mila rabe nefa tsika zao mivolagna fanjakana tsisy vola sahirana de karaha zegny baka mba miaraka samy mamesy an'ity fa de ndray magnano zegny tsy normaly prime karakory loatra ndray misy olo zao ty amin'ny société raiky misauve société izy na directeur na société magnino mandeha angataka prime miompampana be karaha io nefa zegny société mamelogna olo mampandeha ny économie sy ny namany manahirana zalahy au sommet de l'état institution maventy nefa ela ny mivolagna ajanonanareo amin'izay institution sy namany fa bon ino ma zegny choix nataontsika io fa ndray magnano zegny mbola itodiko amin'le couragna amizay président Michael zay nivolagna mazava tsara hoe à la fin ny transition ty dia misy fifidianana andeha tao fa le fifidianana référendum andeha tao tsy hoe endry fo fa hoe misy proposition na constitution zany hoe zegny zay dia foto-kevitrinay dia miresaka hoe état fédéral na état régional zegny ninay zegny satria mba hialagna amin'ny raha karaha io eky hoe ambila zegny ny région ny faritry ny faritany hitantagna ny raha nany ary andrasa zegny fanagnana zegny amin'ny vahoaka ao aminy amin'ny fagnamboarana ny raha tokony amboarina ny lalagna ny l'hôpitaly ny sisa ny tragno nino logement sociaux sy ny karazany regny satria raha namezanjanahary chance zegny zahay amin'ny fisian'ireo raha maro aregna misy aminay reo nefa zahay tsy afaka misitrika anazy tsy rariny kosa zegny exemple anay pomavavy koa donc kilo na volamena jiaby nalaigna iry bitsika sy ny namany io izy koa qualité ny pont io tsy tokony karaha io soranany fa zegny ny zava-misy satria regny direction régionale sy ny namany regny tsisy fahefagna misy amindreo koa tsy mila mikaiky agnatananarivo ivanga fourniture zao mila mikaiky Antananarivo angataka autorisation raha raiky zao mila mandeha Antananarivo tsy izy tsony zegny donc zegny atsika zegny aza discible fôtony raha mampalahelo koa zegny mahita le toetsaintsika zao ty indrindrandrindra amin'le fanendregna chef de région io de lasa koa tsika miadan-tragno hoe ty olonay ty natotro zegny hoe io reto misy volagna ny frère nampianatra zay tamin'ny Saint Joseph zay tadidy aza tetra ny nalika koa anao volany ka miaraba ny tekanakana ela zavy na comprendre raha volagny frère directeur anay zegny tampotena zegny atsika zao zegny variagna amin'ny hoe miady an-tragno hoe zegny olony rabe ty ataotsika chef de région izy chef de région zegny ane tsy ino fa raha andeha ho vitany io en plus io transition après 2 ans barakay fa atsika tokony se concentrer am'le cible important tsika ry hoe io le hoe amitragna faritany mizakategna na région état régional na état fédéral agny cible atsika agny raha tokony andaniantsika énergie angovo sy ny namany ary commence hitsanganatsika ary atsika mila vogno mila miomagna koa andray zegny karaha madama atsika izy ô nagnano test de grossesse izy mivolagna hoe bonne nouvelle za mavestra de naomagna atsika mandra-paviany tsy haiko teraka karaha zegny koa tokony ataontsika zao agnatin'ny fagnomanagna feno agnatin'ny fandraisagna andraikity feno am'le raha tena important iambesantsika de hoe fahazahoagna zegny andresy latra olo mandeha mikognikogno isaka varavaranan'olo agny resegna latra ny vahoaka atsika hoe ty mety amitsika raha ty satria ino mampamety zo hitanao i raha ty koa avy antsika eto io misy ranomasigny misy laoko agnaty ao dikan'zegny atsika no ametraka hoe azovy aby olo mahazo mandeha mangala laokotsika ao io fa tsy hoe olo baka antany hafa agny andeha commande laokotsika agnatin'ny raha io ao agny ane izy hoe zegny tsy fagnavagna zegny fôtony zegny koa manahirana matetika ka fa mikoragna zegny ny tegnanay zay atao hoe magnavaka zay atao hoe ino rasiste igny za manokana moa igny naka fa tsy sekolagna aby ataon'olo rasiste za tsy problème ko zegny fa ny olo miara-miaigny aminaka olo fankahita za fankazatra za mahay hoe rasiste ngiasa tsy rasiste fa zay kosa
sarotiny amin'ny rahanay. Tsy mitovy raha roe zegny. Zay sarotiny amin'ny rahanay. Donc olo avy mankatia zay tiavinay, olo avy magnampy zay arabasoarabatsa, olo avy miara-miaigna aminay dianay ary miaraka mihina aminay. Fa zay kosa tsy agneky amizay hoe io misy ranomasiny ke. Aratonay magnano mamintagna izy ke. I laoko jiaby na baka agny ndray mba hoe bolongany laoko araiky tsy alatsika fa direct tandesinao à Paris agny. Izy baka Paris amizay mipody aminay aty vidiny 20 €. Ah, je suis d'accord amizay. Ah, je suis d'accord amizay. Tsy mety zay. Alô keniko zay koa izy raha ampotinay eto zay tomponay keniko galabogna aminany. Io amindray izy mandeha Paris agny tsy magnino. Agny azo atsika agny zegny le tanjontsika agny le cible-tsika koa. Fa atsika koa mbola eto de vao ajanontsika amizay ty resaka idôlatrie ty. Le hoe manaotogna olo hoe ana olony filany ana mba foto-kevitra re tompoko no toanatsika amizao hoe. Foto-kevitra, foto-pisainagna. Fa le hoe izy hitanao baka zegny olo zegny hoe io fony mahatonga atsika manjary miviany fifandrafesagna. Satria enti-po loatra atsika agnatin'le raha. Dikan'zegny izy koa fa nisy olo critique le raha le olo tiantsika igny manjary marary fotsika aminany. Kanefa zegny hoe tokotry le hevitry le olo igny critiquegna de voana mitondra solution agnatiny. Ke 2026 zala manomboka e atsika zamandry. Fa izy ty tsy olo jiaby vono amin'ny raha takitsika ty. Fa ndre magnano zegny ity président colonel ty ndraiky amin'ny fizavako izy manokana anagnany favognosana. Fa mila togna mila fanohanana boka amitsika zegny. Tsy mora ny amin'ny tany misy raha hoe tsy mora. Fotony requin mbola feno. Requin mbola feno partout ô. Feno. Ary zegny ivolaniko amitsika hoe agnatin'ny politique d'austérité zay monsieur le ministre tsy mila milomay mandeha angataka agna rabosy hitady fagnampiagna gauche à droite. Fa tany misy vola misy raha jiaby io hitatsika etsika hitany zao amitsika ao. Tsokoria monsieur le ministre. Karaha nataonao ny SSC zao fa tsady bravo amin'igny. Satria vola tokony mety agnanovagna raha hafa igny, mety alefa amin'ny jirama, mety alefa amin'ny fagnanovagna ino izy ty ampanaingana pouvoir d'achat ny vahoaka mba olo jiaby mba mahazo tombony hely na de tsy be na tsy maharitra. Tsokoria fa feno raha mety tsokoriagna ao. Fa managna volonté. Ya, managna volonté fa vahoaka azavainy vahoaka karaha mitaonao tamin'ny publication nareo nagnazava fandehany zao io. Vahoaka ny tsy adaly. Vahoaka mba afaka micomprendre. Karaha zegny fo nataovanareo zao io. Anareo koa fa mitsokoroka raha raiky azavainareo karaha igny izy hoe ny antony tsokorinay raha ty de zao azon'olo. Amin'igny olo tsisy olo magnano interprétation izy. Zegny an'le transparence angatagny e. Ary io koa fa transparent na magnano raha io tsisy olo andeha hoe volagna ny fakta mazava. Anareo zao nazavainareo tsara izy hoe non nisy ty fagnanovagna ty fangatagna ty prime ty fa tsy azonay atao izy ty noho ny antony zao na ny lalagna na nina ary indrindrandrindra na misy aza vola io atsika agnatin'ny politique d'austérité. Politique ny fitsitsihana. Aiza ve de agneky hoe olo araiky andemezagna prime be io nefa io tokony rabe ndraiky roka manahiragna le izy. Manahiragna na mieritreritra an'le izy tegna manahiragna be. Fa izy ma zegny tsy abezana kolagna zegny mampamisy jery olo araiky na abezany babakin-doha. Fa sarotro be le mieritreritra an'le raha zegny. Ke tsy koragna mandeha fa atsika zegny igny raha mandalo io atsika itiregna leçon maro. Ke ny fiovoagna ny fagnovoagna dia amin'ny atsika tompony ary atsika mila micommencer izy dès maintenant. Ke merci beaucoup amin'ny gouvernement amin'ny rabe agnatin'ny zegny initiative zegny agnatin'ny volonté zegny. Ary manognana roa mihitsy andeha am'zegny raha zegny. Aza mavozo fa vahoaka faranareo. Aza avy amin'ny vahoaka fo raha andeha atao. Fa vahoaka zegny matoa nareo napetranareo io anagnano fatokisana fotony anareo hitondra raha ampatsara fiaignanareo ampasoa reo. Ke tsaratsara atsika jiaby veloma madinidinika nareo de veloma de mbola mirary soa ndray mandeha.